Tangte kadokave aphan sitame neli pen kardom pajir pon thu-iklo, kardom. Anpen pini labangso nanglitum athengno neli labangso video kumnai abang mate di, alamthe abang mate lalo je, mane non het tumi pini laso ilitum YouTube along, social media along ke viral aret alamthe hedi. Alam abangke, kachipho alam abangke lason je mane inut alangli Karbi Anglong along manpeng kethenei kurupo KKCA Karbi Kurusar Chingrum Amei a General Secretary Welson Tisso anpente APHLC along meiphu pu alangli mate de Mondol Sing Ingti alanglitum angbong kachipho alam pini arni an abang mate ilitum karjulong social media along Mondol Sing Ingti alangli APHLC workers alangli lamvoi kipi abang mate arjuno dak ason angdeng an si non abangke dolo. Puvoiphit sitame neli ahin pen ningjedun kangtung alamthe abang lason je kisuman kachipho kecheng ke bongkrok bongchim alam pensi chipho. Sitame ahoklo bongkrok bongchim pute lata isi ilitum Karbi aron barim along ke lahenlo kenangsot nei, kedorkar nei ahormu pute bongkrok bongchim ta kalang. Laso alam pen alangtum kachipho non abangke social media isi a platform, social media chatai alongsi laso alam abang viral dutlo. Alanglitum lam klar chipi, lamvoi chipi, call record ke viral, lahei alam abangke chipi, social media alongsi non abangke mane jumphlup asonsi dokoklo. Anpente alangli pini abangke neli isi video along theklong abangke laso lapuson angdeng anlo je mane Mondol Sing Ingti alangli Karbi kurupo, Karbi Kurusar Chingrum Amei kongchunbang Welson Tisso akhai alangliphan la-an lamvoi pilo je, mane laphan pilo pudam alangli hem kedovek asopi aso angjir aphansi mek langno choklem ta ho, rape det ta ho, nane son a case dokok son an si alangliphan kipulo. Anpente alangliphan kipu duthulang mane sang lang thek ta ho, lasi Karbi Anglong hemprek kelong kometulo nang sang lang ra nangthan thekji ma, hente no panam si alangtum abang mate kacharboklo mate di. Puvoiphit sitame nangtum la hemprek alam ta ho, nane pini ne hente alam ahi nanglitum angbong chiphong-ik ret ale ave. Athema hemprek alam pute lake angnutin political party atum sitame neli ahin pudamji lake pilo, hemprek ke angnutin ta lake political along election agenda alongsi dokoklo ke, asitin party sitame hemprek alam meaning ivekpo. Puvoiphit sitame komat party kopu party ta hemprek van thek pu meaning mate di. Puvoiphit sitame non abang neli nanglitum aphan nangpudun kangtung, nangningjidun kangtung abangke la ison son alam nanglitum lam klar kechipi sitame junodak junodak alam nanglitum chipu, nanglitum angbong chipho sitame di, la social media chatai along nanglitum vang-ikver nangnelo. Anpente lason alam nangtum social media lam klar chipiret, lamvoi chipiret nangne. Labang isi langnodak angdeng, kisi khenodak angdeng si dokok mate di. Apotsi nanglitum sitame understanding donoi, monit ke angnutin ta chokpet un-e, angnutin ta chokpet un-elo. Angnutin ta kebhul dolo, ketengni dolo, kelet dolo, kechokche kedoveklo he. Apotsi nanglitum angbong lam klar chipi sitame lam klar chipi-ik joinoi, chipangsam-ik joinoi, kurupo pu sitame alangliphan sitame nanglitum Mondol Sing Ingti APHLC workers alangli APHLC along meiphu. Puvoiphit sitame nangli sitame alangliphan mane lam klar kipi ajat sitame excess alam ke nangli ta ningje nanglo. Ahotsi ke alangli ta kechokche dokok thaipo. Apotsi nanglitum angbong ili Karbi hian ilitum ke khei kachinghon nangji pute ilitum ke political wings pen kachinghon nangji cherap nangji pu adin athai ave mati. Itum political agenda along, political along la-an lam palo davre nangnelo. Nanglitum angbong sitame laso alam la ison son alam abangke nanglitum ta chepangsam-ik joinon. Social media along ke alangli kechokche dokok thaipo. Kurupo alangli KKCA kongchunbang Welson Ingti, o Welson Tisso pu di, Tisso bai. Welson Tisso aphan ta nangli la-an kopilo social media along alangliphan ta la-an mane ningjeret nangnelo, puret nangnelo, alangli ta isi non mat ke Karbi Kurusar Chingrum Amei along sitame alangli tame a General Secretary lo, isi kangtui nai angdeng si kedo abang alangli ta. Anke nangli abang ta Mondol Sing Ingti abangso nangli ta inut APHLC along thekse reset si nangli ta meiphu keklem abang mati di. Lasi nanglitum angbong lahei alam kechi kechedan ret, social media along kechevan ret chipu ret ke nanglitum angbong hedi. Lahei alam abang nanglitum angbong isi understanding dora hedi. Isi understanding dora nanglitum angbong pangsam-ik janu. Ahok lo non abang, non akai adin abang nanglitum ta chini, ilitum ta chini. Mane lamthe, lamvoi pusitame chipi pusitame mesen henodak alam sitame nanglitum 1 2 minute amo sitame ilitum pirthe along chethang phlup un nangli neli sitame. Angnutin thekrep rerep saide mati di. Lasi so thekrep rerep si nelitum angbong na bujirep nangpo. Ilitum angbong kematha isi step, isi level angdeng si ilitum matha thek nangpo. Chibuji seroi nangpo. Pula social media along lamvoi chipi ret hentha ret lahei abang ke nanglitum, ilitum nangli nelitum sitame chokche chotji mati di. Apotsi mane neli ta, mane kisuman ahokpet alam neli ta lahei a video nangtum aphan update dundedet nangji pulo. Office tame pini pen an ke mane nini kechok lo, nini nithom ason angdeng an mati di pini abang te. Continue, continue, continue. Lamvoi, lamvoi. Sitame nanglitum angbong understanding doi, lahei alam chepangsam-ik noi, anpen te nanglitum sitame lahei, la ison son alam ke, lam charchipi ta, mane access onglo mati di. Apotsi nanglitum angbong hedi, lahei alam abang social media platform along vang-ik ri noi. Nanglitum angbong chetong noi, chingki noi, chethan noi, kopi ma nangli kechokche, neli kechokche, nangli kechokche, alangli kechokche sitame nanglitum angbong chepakeng-ik noi. Ilitum ke Arleng hian Karbi hian chinghon seroi nangsot. Khei chinghon pati ilitum angbong buchi sorsa ret hentha ret ke lahei ke dak kevang avelo. Majata. Lasi neli ahin pen neli ta la-an thek do chini kali mati di, neli ahin pen asap bo chokche pachet pachet dokok thai sitame neliphan tame nanglitum tame laso bangso video mane pa nanglitum tame neli chokche thai nanglitum sitame neliphan nangdiya-ik non. Kadokave aphan neli choningri-iklo. Anpen te pini nanglitum aphan labangso video neli ansi paklang pon thekchot pon hedi. Neli ahin pen puthot kardom. Dome thakme kadokave ta.